ṭha in petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian thu thawn pawlkomnak caan kan hmang ding ih, Baibal bung cang kan siar dingmi cu James sungah si ding. James bung 1 cang 2 ihsin, U le nau pawl, nan hnenah hniksak harsatnak a phunphun a thlen tikah mi vannei kan si tiah ruat aw uh. Ziangahtile nan zumnak in cubangtuk hniksak harsatnak nan neih tikah tuar theinak a ra ti nan thei. Tlaksamnak zianghman um loin a famkim le pitling nan si theinak dingah a net tiang a tuar theitu si dingah zuam uh. Nanmah lakah fimnak a tlasami nan um ahcun Pathian hnenah dil sehla Pathian a pe ding. Ziangahtile zo hnen khalah Pathian cun siangzet le zaangfahnak thawn a pe a si. Sikhalsehla cuti a dil tikah thinlung ṭhukṭhunnak um lo tein a dil pei. Kan ngah rori ding tiin a zum pei. Thinlung ṭhukṭhunnak a neitu cu thli in hmun kip ah a semmi tifinriat tisuar bangtuk a si. Cubangtuk minung cu a thinlung a hmun lo ih a ṭhencat aw thei lo ruangah Bawipa ih hnenin zianghman ngah ding tla ngah ring hlah seh. Thianghlim kan siarmi kan zate hrangah thluasuahnak pek si hram seh. Thla kan cam. Bawipa kan Pathian, kan in na fale hnenah tuihan Thlarau Thianghlim nang na um ih lam in hruai tuihan caan ah Bawipa, nitin kan nunnak hi Satan in a lamṭang si loin a ral kan si ruangah lungawi thu kan sim sawn a si. Leitlun hin Bawipa kan nunnak hnaihnoknak bulpak innsang pawlkom ah siseh, voi tampi in pek ṭheu ih cumi lakah kanmah siatsuahtu si loin nang in kanmah caktertu sinsin le thutak ah thuk sinsin nangmah thawn pawlkom awknak Thlarau ah siseh, leitlun kan nunnak thinlung mi pitling famkim kan si theinak ding sawn ah hmanrua men an si tiin theihter sal lungawi thu kan sim ih kan zate nunnak bulpak cio ih kan thinlung kan khuaruahnak ah le kan nitin kan nunnak kan hmuhtonmi parah hin a takin Bawipa hi na thunung cu kan nunnak kan nunpi theinak Thlarau Thianghlim thu in sim sal aw. Jesuh Khrih min bawmnak ding thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuisun ah hin zumtu unau kan zaten lo sut sehla, ziang bik kha Pathian hnen na lungawinak bik pakhat lo simter ding lo sim sehla, ziang nan sim ding? Pathian thluasuahmi ka si na tinak bik kha ziang bik kha si ke, tu fangah hin vun sim zik bang awla. Zo sim thei? Pathian fate an sinak kha. Khualak ah lo sut ha, biakinn sung lo ah sile te, Pathian fate ka sinak ti ke maw, Mirang pawl lo sut bang ah sile. Fapa ka nei ti vek tla si thei men si lo maw? Asile cun teh, midang teh? Thisen ih leimi ka si. Thisen leimi cu. Kumkhua nunnak kan nei cun teh? Cu cu ka um ding. Okay. Cumi cu Pathian fate kan sinak cu kan lungawinak hrampi bik a si, kan nunnak ah Pathian thluasuah hrampi bik a si. Cumi cu kan dinhmun a hngetmi zomi a si. Cu tlunah nitin te kan nunnak ah hin hitawk James ih simmi cu hniksak harsatnak a tong, nan tong sin kha kha mi vannei ka si, thluasuak ka si tiah ruat uh a ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Hniksak harsatnak cu kan duh maw? Lo. Hniksak harsatnak an tong lai fangah thluasuah na si ti nan ti aw dah maw? Mi pakhat a mitthli tla ih a har a tuang ih a beidong lai fangah, "Hei, thluasuah na va si ve," ti ve awla, iang lo ti ding. Mi aa ti si lo. Asile hniksak harsatnak cu ziang vek si pei? Nan tong cio maw hniksak harsatnak? Ziang vek nan tonmi? Tampi. Thinlung buainak ziang vek ruangah? Innsungsang tla si thei si lo, fimthiamnak tlawngkainak tla si thei. Hniksak harsatnak ka tongtu pawl cu ti. Hinan James cu simmi cu fiangte simi kha kha vannei ka si tiah ruat uh ti. Nan ruat dah maw cutin? Nan thin a bang tikah, "Oh, thluasuahmi ka va si so," nan ti dah maw? Ti dah lo, thiang lo lawn. Zumtu pawl in leitlun ah na tisa, na thinlung ih a duh lomi, na ruahnak ih a cang thei thil kha na ruah lomi le na thin bangtertu, na khuaruahnak lo bangtertu thil na ton lai fang kha Pathian ih thluasuahmi ka si tiah ruat uh ti. Thil harsa si lo maw cumi cu? Asinan nangmah te meisa na va kang ih na kut a kang a sami kha thluasuah a si tinak si lo maw? Nangmah a si lo le speed limit cak tukin motor na mawng in na kaih kha palik lo kai le fan thluasuak ka si tinak a si lo. Nangmah ih nitin nunnak ah ṭha tein na nung ih na tuah theimi lenglam ah thil a um ih cumi par na harsatnak rak thleng si cun khami na hrangah thluasuahnak sawn si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Ziangruangah tile mipi tling kan si theinak dingah nitin ih kan nunnak ah naute bek si nawn loin a ṭhangso vivo kan si theinak dingah le mipi tling mi famkim kan si theinak dingah kha pawl cu hmanrua sawn an si ti. Cunah cun kan tisa thinlung cu leitlun thawn a er awmi leitlun ah Satan ih duhtawk ih hman ih a tlusa zomi si kan thinlung hi. Cumi duhnak kha kannih cu voi tampi famkim sal kha ka thluasuah kan ruat. Kohhran tla hi zianghman buainak um lo, lungrual ringhla ka ṭhang, mipum ka ṭhang dutdo, inn ka le lo ka ṭhang dutdo, zohman hnaihnoktu um lo sila kan duh maw? Thinlung bangnak um lo sila kan duh maw? Kan duh thluh. Caan cumi cu Pathian in thluasuahmi a timi si cuang lo. Ziangtile, number one, ziangruangah thluasuahmi harsatnak kan ton ah, mi lungawi kan sinak ding san ziang si tile, Satan ih lamṭang kan si lo kha lungawi ding si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Satan lamṭang si maw na duh maw? A ral si na duh sawn? A ral si nan duh sawn maw? Satan lamṭang si ka duh ti pawl ban phar na duh maw? Zohman in Satan lamṭang, nan kohhran kha Satan lamṭang kohhran a si ahcun umnak tlak si lo. Satan ih do lomi si ahcun Pathian fate na si le ve tein nangmah kha Satan ih ral na si zo, nangmah na ral tiah na ti lo hmanah anih cun a lo ral zo. A lo ral zo tikah a phunphun in na khuaruahnak sungah si nan buai ringring ding. Na ral donak cu na khuaruahnak sung nan do aw. Cumi ah na duh lo zawng, na thinharnak, na lungawinak siatsuahtu kha leitlun ah thil pakhat, innsang, tlawngkainak, hnaṭuannak, sum le pai thu, taksa thu maw, kohhran thu maw, miphun thu maw, pakhatkhat kha na khuaruahnak sungah na lungawinak lo siatsuahtu ding kha nitin tein pakhat hnu pakhat an ra ding. Pakhat a cem khale pakhat ra ding. Minung tla hi ti. Minung tla an si pang sile khai minung na thin lo hengtertu pawl kha an um nawn lo khale an suak lala ding. Tu Malaysia na thin lo hengtertu pawl kha hin an um nawn lo ka thei ko cu. A sian tu kha midang um lala si lo maw? Sihmanhsehlaw khami karlak ah kanmah sawn cu ziatin ha kan tuah ding timi cu thil dang si. Ka sim duh san cun hniksak harsatnak cu ရာသီဥတု, ဘေးဒဏ် si thei, sipuai နိုင်ငံရေး, လူမှုရေး အခြေအနေ, innsang thu, nupi pasal karlak ah si thei, thil pakhatkhat na lungawinak siatsuahtu thlen lai fangah, "Aw Bawipa, i va duhdawt ve," tiah kan ti sawn ding si, zumtu pawl nunnak cu. Ziangtile khami phen ah a dunglam ah a rah suah dingmi cu Pathian ih tumtah kha um ti kan feh ringring a ṭul. Fale te nun kan sim tikah cun nun sim cu nu le pa ih in thawi tikah cun a na si lo maw, nu le pa ih thawimi nan um maw ka thei lo, kei cu ka nu le pa in kawk ṭheu ih ka ṭah le ben ka ṭap hnianghniang ṭheu ih ka nak lai cu. Cuti a har zet kan ti. Sihmanhsehlaw nitin kan nun ah khalai fangah Satan ih lamṭang kan si lo ih Satan ih in hnaihnok hi kan parah ziangvek harsatnak thleng hnaihnok a thlennak, mualphonak, dokcaknak a thlen lai fang khalah sile Pathian cun ziangtin in hngilh lo ih tumtahmi, amah ih tumtahnak kan nun ah rah a suak thei ding Pathian tumtah rah famkimnak sawn a si. Cun Pathian riantu rawngbawltu pastor dinhmun tla cun ka ruat ṭheu. Jesuh Khrih dungthluntu kan sinak, Jesuh Khrih a thlunmi master cu ti. Master cu a ṭap peh zo vek khale a master a saya hnak a tum sawn lo si ti. Keimah ka leitlun a lo hnaihnok in do vek nan i ka lo do ding a ti. Keimah hman in hnaihnok a si ahcun leitlun lo hnaihnok ding harsatnak lo pek ding. Cunah cun Jesuh Khrih zumtu, dungthluntu, rawngbawltu kan zate nunnak ah Jesuh Khrih a rak tonmi mi hnonnak, huatnak, relsiat, thangsiatnak seh, hnaihnoknak a phunphun leitlun ih ta kan si lo ih leitlun ah kan um hrih nain leitlun ta kan si lo ruangah kan nitin nunnak khai hnaihnoknak kan ton ṭheunak sawn si. Cunah cun hniksak harsatnak na ton vete nitin te na theih ding cu Bawipa nangmah ih ta ka si, na min thangṭhat si ko seh tiah thla kan cam sawn ding a si. Amen. Leitlun ta ka si lo, leitlun ah kan um hrih nain leitlun cu kanmah ih ta sawn si, a ta kan si lo. Leitlun cu nikhat ah kanmah kut sungah thleng thluh ding, Jesuh thawn kan uk lai dingmi sawn si. Cun ziang a rah a suak ti le tuar theinak. Hitawkah ziang a rah a suak ti si le cu Pathian mizia kha na sungah a rah suak theinak dingah cumi cu khai na parah thil a thlengmi kha Pathian a siannak a si. Cunah cun Peter bung 1 kuat 2nak, Peter kuat 2 bung 1 cang 4 kan siar si len. Cuti in tiamkam ciami a tum le a sunglawimi laksawng cu in pek ih cuih laksawng ruangah in siatsuah theitu leilung tisa hiarnak ihsin nan luat thei dingin I Pathian a sinak kha kan ṭawm aw thei a si ti. Hitawk Mirang ṭawng cu partaker of divine nature ti, Pathian mizia ṭawmpitu nan si. Cun na sungah Pathian mizia, Khrih i mizia, Jesuh Khrih hmuihmel kha a lang sinsin theinak dingah khai hniksak harsatnak kha Pathian hmanrua sawn nan rak si. Tuarfainak a ti tawk a simi cu. Cun mi famkim nan si thei ding a ti. Tuarfainak famkim mi pitling na si theinak dingah cun khai hniksak harsatnak kha na tisa a duh lomi, na thinlung a duh lomi pawl na ton tik lawnglawng khan na pitling thei ding tinak a si. Amen. So, ralkap training kai khi olte i hmu phawphai to hmun i ralkap training kai um dah lo. Training kai dah nan hmu ka thei lo i tawn. Ralkap training cu taksa i a duh lomi a har bik miangmo kha training a har paoh si len rank khal a sang, na ṭuan khal a sang, hlawhman khal a sang sawn si. Training a har paoh si len. Cun Pathian i kawhmi a hrilmi, a dungthluntu ding le Pathian riantu zumtu ṭha, mi pitling nan si theinak nih cun hi hniksak harsatnak hi pumpelh theih lo lawlaw zate nunnak si. Kohhran in seh, innsang seh, bulpak nunnak pumpelh a theih lo himi cu. Cun kan tiari cia ringring i, cutikah Bawipa nih a lungawi thu kan sim thei sawk khat pi. Beidong lo tein a tawp tiang ti, ziangtik lai khalah tuar theitu, a tawp tiang tuar theitu nan si theinak ti. Cun, himi ah mi pitling kan si theinak dingah cun James bung 3 cang 2nak ah chimmi cu, kan ziang hmuahhmuah kan palh ṭheu, asinain a ṭongkam ah a kaihrem thei cu, amah le amah a ṭongkam a kilkhawi thei cu, cu mi famkim a si ti. Mi famkim na sinak ding ṭongkam tlai na control theinak dingah cun ziangvek dinhmun ah nangmah in na awkam na kilkhawi theinak dingah cun mi dik lo zet i an lo ti caan tla um thei. Nangmah thu la dik lo zet i na duh lo zet dinhmun lai khalah na ṭong dingmi ṭong lo i um thei lo ding khop na sungah lo turhnawhtu um lai ah ṭong lo tein Bawipa hnen na hlan thei ding kha Pathian i mi pitling na si theinak ding sawn a si. Cucaah kan mi pitling, thlarau lamah mi pitling kan si theinak ding sawn ah hi harsatnak kan parah thil a thleng, kan duh lo zong thil a thleng tampi Pathian hmanrua sawn an si. Cun tuizan caan ah, tuitum a bik takin kan kohhran sungkla harsatnak phunphun nan neimi karlak ihsin, thinlung a vavai harsatnak lakah nan sung lamah Khrih mizia suak thei ding sawn kha Pathian lo duhsakmi a si. Cumi sawn nan parah thlengmi hmuahhmuah Pathian sian ruangah a si. Cun cun kannih ziangtin kan tuah ding, kan phunzai ding maw? Asilole minung pakhat khat kan mawhsiat ding maw, kan relsiat thangsiat ding maw? Si hlah e, kanmah lam a si, Bawipa Pathian hmaiah khan kan pehtlaihnak thuk sinsin Bawipa i duhsakmi sawn kha nitin kan nun ah midang in ziang an tuah timi ruangah na hmailam thu zianghman a thleng aw dah lo. Nangmah ziang na tuah timi lawng na hmailam thu thleng aw mai a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka sim ṭheu kha nan innhnen-pa cancer nat ruangah ziangtluk a biasiat khal na thi cuang lo, na lungphang hlah aw. Nan hnenpa, nan hmuanthlang-pa cancer a nai, a hrum aw ro zan tinten, a hrum aw ro tikah khan thi rak phang ve hlah aw, na thi cuang lo. Cancer nangmah sungah a lut lawng na thi thei. Cuvekin leitlun ah kiangkap minung kha ziangvek thubuai kha lam si leitlun ah ziangvekin harsam kha si nangmah sungah khai buainak kha a lut lo ahcun na nunnak hahdam tein Pathian Fapa Jesuh Khrih a pekmi hnangam daihnak thawn nitin a nung thei dingmi na si. Cun Jesuh Khrih Pathian fate kan si ti kan thei i kan nunnak ah famkim theinak cun nitin te amah kan nun theinak, amah kan ṭul a si timi hi Bawipa Pathian lo in ka nung thei lo si ti in theitertu thil hi hmanrua pakhat tal a um ringring a ṭul. Curuangah kan nangmah nunnak thuanthu vun zoh la, hahdam zetten, nuam zetten, zianghman phan ding um lo, ei ding par ding, sin le fen, hnaṭuannak khal ah na um lai fangin Pathian na ṭul zia theihngilh ṭheu si lo. Cun kan ding rak timi cu Khristian pawl cu hnaihnok a hlau. Ziangtihman ti lo, nangmah la umsan men awla cule khan an i that thluh ding. Nan hrem le khan an pung deuh deuh ding ti Khristian pawl cu India ram ah khan kan ding rak simmi si. Zumtu pawl kan nunnak cu nitin te hin thil pakhat kan dinhmun ah Bawipa Pathian lo ka nung thei lo si timi in theihtertu ding hmanrua pakhat khat kha leitlun kan tisa nun, kan nun sungah cu ṭul ringring. Cumi cu na duh lo bik i thil a cangmi tla si thei, na lungawi riahsiatnak na duh lo zong thil pakhat khat kha nitin tein na duh lomi thil pakhat na duhnak a famkim hrih lomi na tisa duhnak a famkim lo um tinten Bawipa nangmah lo cun ka nung thei lo si ti kan theihternak sawn si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Zumlotu pawl cu harsatnak an ton tik, an tlusia, an buai, dung an tolh. Sihmanhsehlaw zumtu Pathian fate pawl cu khai kan harsatnak kha Pathian thawi nitin te in fehtertu, tang in dortirtu le amah duhdawtnak zaangfahnak thawn in nungtertu sawn a si. Cun hitawk ah ziang a sim bet ti le cu, fimnak a tlasammi pawl, nan lakah fimnak a tlasam nung Pathian dil seh ti. Fimnak a tlasammi a um ahcun Pathian hnenah dil sehla Pathian a pe ding a ti. Voi tampi cu fimnak a tlasam nan um si ahcun fimnak tlasam lo kan um maw? Fimnak ka ṭulmi ka nei thluh ti kan um maw? Um lo tio. Cun nitin in fimnak kan ṭulmi cu ziang si ti le, tui dinhmun fangah ziangti vekin sungphiat ka tuah ding, ka caan nai 24 ziangtin ka hmang ding, ka tangka neihmi ziangtin ka hmang ding, khuitawk kawhhran ah ka khawm ding i, ziangvek minung thawn kan pawlkom aw ding i, ziangtin ziangvek nupi pasal ka nei ding i, ziangvek hna ka ṭuan ding i, ziangtikah ka neihmi thil ka hmang ding timi fimnak sungphiat a ṭha bik nitin te kan nunnak Thlarau Thianghlim lamhruainak i hruai theinak fimnak kan zaten kan ṭulmi a si. Cuahcun khai piahna timi harsatnak kan nunnak thleng Pathian a sian ṭheunak cu khami pawl khan, "Aw Bawipa hnen i fimnak, vanlam i fimnak kan ṭul a si," timi in theihtirtu ringring a si. Cuahcun Bible timi cu vanlam fimnak, leitlun fimnak a um, James sung kha kan zir zo kha. Leitlun fimnak cu a porawi, a hngal i iksiknak a nei, mi dodalnak nei, mi zuarthlai duhnak nei, mah le mah ṭhatnak, porawknak le midang namthlaknak si. Tawknak suak ti kha pawl cu leitlun fimnak si. Mai hamṭamnak, kanmah timi le anmah timi thleidan awknak, ṭhenṭheknak pawl, tawknak pawl kha leitlun i fimnak si ti. Sihmanhsehlaw vanlam i fimnak cu a nem i tang a dor i remdaihnak a tuah i Pathian mizia kha leitlun ah phuang suaktu, Pathian lalnak karhzaitertu sawn a si. Cui Pathian na lalnak kan zate, Pathian i fimnak, vanlam fimnak kan zate in kan ṭul si. Cumi kan ṭul timi kan thei awk lo a si ahcun, voi tampi ni kanmah minung lam i fimnak hi kan hngat awk si len, kan ke kan sit ding ti thei cia, a rel le rel lo men si. Zohman leitlun ah PhD degree 10 kha ngah sehla, cia tluk i rawngbawlnak kum 30, kum 40 rawngbawl zo kha sehla, vanlam i fimnak nitin ten kan ṭul ringring si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun zing na thawh tinten, Bawipa nangmah hnenah fimnak ka ṭul a si ti a lo theihtirtu Thlarau Thianghlim in ziangvek hmanrua hmang kha si len, na nunnak harsatnak, lungawi lonak, ziangmaw harsatnak, sumpai thil maw, ziangvek dinhmun kha si le, kha kha Pathian thluasuah sawn ka si ti nan theih ding a thupi. Aw Bawipa, nangmah i fimnak tel lo sehla, ka liangpar a ṭhum awmi, ka nupi fate, ka pasal, ka u le nau, ka tlawngkainak, ka fimzirnak, Bawipa, nangmah i fimnak ka ṭul si. Tuisun mi ka ton ding hmuahhmuah ka liangpar a ṭhum i ka ṭuanvo hi, Bawipa, nangmah i fimnak lawng ṭuan suak thei i bawm aw tiah nitin tein a nung si le, leitlun mi fim bik na si sawn. Phan ding zianghman um lo. Ziangahtile Bawi Jesuh rak sim ciam cu Pathian thu tla hi khawt ṭaya i ungah pulpit par i sim lawng ding a si lo. Dungthluntu Paul in a rak sim ciam i, hi pulpit par ah thu nan sim dingmi lawng a si lo. Ṭaya tu ci hmai nan feh tik khalah nan sim dingmi kha nan theih cia hman a ṭul lo, a tikcu tiah ziang na sim ding ti ka lo sim thluh ding a ti. Leitlun mi fim pawl lakah, employer hnaṭuantu boss lakah, lamzin par ah seh, tlawng ah seh, nanmah thawi pehtlaimi hmuahhmuah hnenah nan nun tikah, zing nan thawh tikah, Bawipa, tuisun hrangah ka ṭulmi fimnak i pe aw tiah, Thlarau Thianghlim fimnak ka ṭul ti thla nan cam tikah cun, Bawipa Pathian nan ṭulmi fimnak lo pe ding a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cutikah nan phi thei lo, nan san thei lomi si ahcun nan hrangah a ṭul lomi si. Nan hrangah a ṭulmi Pathian lo tumtah sakmi le a ṭha bik ti lo ruah sakmi cu nan ṭulmi cu a tikcu tiah Thlarau Thianghlim fimnak lo pe ding i na kai sin na ruah ban lo tiang hman na ṭong suak ding. Voi tampi cuvek nan tong dah maw ka thei lo. Mi lakah, kha ve ka ṭong, ziangtin ka ṭong ti nan ruat men te, thil ṭha fimnak kha Pathian lo pek. Cucaah nitin te kan nunnak ah fimnak ka ṭul a si, Bawipa Pathian in pekmi fimnak lo cun leitlun ah a palh theimi ka si timi kan zate kan thei awk ringring Pathian in hi hmanrua a hman men a si. Cucaah Pathian in mi famkim ti Bible le timi hi a palh dah lomi minung an si lo. David siangpahrang kha keimah lungput, keimah thinlung vek a nei a ti. A man after my own heart a ti. Keimah thinlung vek a neitu minung pakhat kha, amai thinlung vek a neitu minung pakhat kha siangpahrang ah a nei a hril zo si a ti. Saul nen. Cumi cu ziang David siangpahrang a palh maw a palh e, a sual maw a sual, a tlu maw a tlu, a bah. Sihmanhsehlaw Pathian hmaiah tangdor i nitin ten, Bawipa, nangmah i fimnak lawng ka nung thei si, nangmah i ṭhatnak lawng ka nung thei si. Keimah cu ka nau, ka nu i pum sung ka um lai, a sual ciami ka si, Bawipa, nangmah lo i nung thei lo ka si, ti hi nitin ten a ṭap in Pathian a thla a cam. Cutikah Bawipa in fimnak a pek a si. David siangpahrang nunnak kha. Solomon siangpahrang khal in thla cam ding a tin thla cam. Bawipa, na mi le sa pawl, ka liangpar ṭuanvo i pekmi ṭuan suak thei ding na miphun pawl, na mipi pawl hi kaihruai thei ding a ṭulmi fimnak i pe aw tiah thla cam i Pathian fimnak pek i fimnak lawng hmang si lo, lennak minthannak tiang Pathian pek si. Amen. Nangmah nunnak kha nitin te na nunnak, Bawipa, tuisun ka nun hi nangmah lo i nung thei ka si lo. Nangmah hnen fimnak ka ṭul a si ti thla nan cam tiah Bawipa Pathian in nang hrangah a ṭha bik, a ṭulmi sungphiat cia tuah thei in Pathian lo bawm ding si. Cun thla nan cam tikah ti, cang 7 cang 8 ah, ziang ti ti le. Cubangtu, Sikhalsehla cutin na dil tikah thinlung ṭhukṭhunnak um lo tein nan dil pei ih ka ngah rori ding zumnak thawn thla nan cam ding a ti. Jesuh Khrih in Mark bung 11 cang 24 ah thla nan cam nan dil tikah kan ngah zo a si tiah, believe that you have received it. Thla nan cam tikah kan ngah zo a si tiah zum uh ti. A lo pe ding ti hman a si lo. Ngah zo a si tiah zum uh ti. Cutluk in Jesuh Khrih ih ṭongkam in sim a si. Thla kan cam tikah, na kawhhran thu ah thla na cam, na innsungsang nangmah nunnak hrangah thla na cam tikah, Bawipa, himi pawl ka thinlung ah duhnak thinlung ka neimi hmuahhmuah nangmah kut sung ka lo hlan, tiah thla na cammi kha in pe a si tiah zum uh. Kan kawhhran thu thla kan cammi te Pathian in pe ti nan zum maw? Thla nan cammi kha in pe ti nan zum maw? Zum maw? Zum maw? Na innsungsang te thla na cammi te Pathian thla a lo sang ti nan zum maw? Nan zum maw? Ka zum ti pawl van kan phan, ka zum ti pawl. Okay, amen. Asile kawhhran thu ah te thla ka cammi Pathian in sang ti pawl kan kut kan phan ve, kawhhran thu ah. Okay, all right. Voi tampi thla kan cam tikah Jesuh Khrih khan Pathian hnenah khai cross parah khennak kha luat ding thla cam maw? Cam maw? Ma. Ka pa, hi khuat hi cang thei cun i laksak aw ti maw? Ti, a ti maw ti lo? A ti e. Thla cam maw? Cross par kha hrial dingin thla cam maw? Cam sihmanhsehla amai duhnak ih thupi sawn a retmi kha zo duhnak si? Pa ih duhnak kha thupi sawn a ret. Sihmanhsehla Pa, na hi khai hi a cang thei ahcun i luat tir aw timi kha cross par ih thih kherkher hi a cang thei ahcun i luat tir aw tiah thla cammi si. Sihmanhsehla nangmai duhnak sawn siseh tiah amai duhnak hnakin Pathian ih duhnak kha thupi sawn a ret si lo maw? Cutikah a cang maw? Pathian ih thlacam kha sang maw? Sang maw, sang lo? Pathian a sang maw? Sang maw, sang lo? A sang lo ti pawl van kan phan, a sang lo ti pawl. Pathian Jesuh thlacam kha a sang, Pa in Jesuh thlacam kha, Fapa ih thlacam kha sang lo ti pawl pahnih nan um ti. Ka Pa, hi khuat hi a cang thei cun i lan tir aw ti si lo maw? Cross par thi ding kha a sang lo ti. Asinain sihmanhsehla thil pahnih dil si lo maw? Sihmanhsehla Bawi, ka Pa, nangmai duhnak, keimai duhnak si, nangmai duhnak sawn siseh ti si lo maw? A sang maw? Sang e. Cun thla kan cam tikah, cun Rom bung 8 cang 26nak ziang ti le, ziangtin Pathian hnenah thla kan cam ding, kan ṭong ding ti kan theih lo lai fangah kan sung ih Thlarau Thianghlim cun Pa ih hnenah thla an camsak, Pa ih duhzawng thla an camsak a si ti. Cuih Thlarau Thianghlim kan sung ih ummi cun Pa ih thuthup khal kha a pur ban thluh ti. Minung ih kan theih ban lo, kan ruah ban lomi Thlarau Thianghlim cun a theih tikah kan ṭong suak tikah, Bawipa, nangmai duhdan si sawn seh ti kan ti theinak a si. Amen. Cutikah kawhhran hrangah thla kan cam ih, Bawipa, hi kawhhran hi tum sinsin ding, minung tampi biakinn tumpi nei ding thla kan cam ih, Bawipa, sihmanhsehla nangmai duhdan siseh ti le, tu hna a mal sinsin sehla tiin sang maw? A mal sinsin sehla tiin sang maw? Ama. Zumnak kha thla kan cam ih a taktak in nan zumnak nitin te kan hmuh thei thupi maw? Thla kan cam tikah innsang kan ngah ding ti khalah zum hai seh ti man ti lo, ka ngah zo a si tiah ruat seh ti Jesuh in thla cam si lo maw? Thla nan cam ka ngah zo si ti ruat uh ti. Believe it, zum uh ti. Kan ngah zo si tiah zum ti. Sinain nitin kan nunnak, nangmah nunnak kha thla na cam ih na ngah hrih lomi um ding. Sihmanhsehla tui ah ziang ruangah khai na dilmi na ngah lo timi cu leitlun na dam sung hmanh na thei lo tla si men thei nain kan thih hnuah kumkhua nunnak cun, oh, himi ruangah maw si khami kan dil rami kha in rak pek lo. Jesuh Khrih cross par ah a thi, Bawi, ka Pa, hi khuat hi a cang thei cun i lantir aw tiah thla a cam ih, sihmanhsehla Pa in a lantir maw? Lantir lo, cross par ah khen, sihmanhsehla a thi ih a thawhsal tikah cun cross par ah a thih lawnglawng leitlun pumpi minung pawl kha rundamnak hnaṭuan ṭuan suah theinak sawn si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah tisa ih a duh lomi, kan ruah ban lomi, kan par ih a thlengmi kha Pa Pathian ih tumtahnak famkimnak sawn a si. Amen. Cun zumtu pakhat cu kan nunnak hi kanmai duhnak famkimnak dingah Pathian kan bia a si lo. Pathian amai tumtahnak famkimnak ding sawn Pathian kan bia a si. Curuangah cun nitin kan nunnak kan par ih thlengmi hmuahhmuah kha Pathian amai tumtahnak kan nunnak famkim theinak dingah cumi cu thil ziangkim kha cu Pathian can a siannak a si. Cun Rom bung 8 cang 28 nitin ten kan siar ṭheu i tiah, voi tampi cu nitin ten sila, voi tampi kan siar ṭheu i Pathian in ziangkim hi kan parah thlengmi cu kan hrangah ṭhatnak dingah Pathian canter si kan ti ṭheu si lo maw? Voi tampi kan duh lo zong khen le Pathian nih hnenah kan lungawi thei maw? Awi thei lo ṭheu si lo maw? Cun tuzan a zumtu unau pawl, Pathian ih in zirhmi cu thla kan cammi cu kanmah kan zum a ṭul. Bawipa Pathian ih hi corona si ding zatin Bawipa na duhdan famkim ter aw tiah thla kan cam i amai duhdan cekcin nikhat hnu nikhat hi a umtu ding, a um lotu ding, a building kan neihmi, tangka kan neihmi, kan hlasakmi, ziang program um a kut ah kan hlan tu zomi cu Pathian in cohlan sakmi si. Amen. Cun nangmah nunnak a hmaisa bik kan feh sa si. Nangmah bulpak nunnak Pathian in tumtahnak nei. Cu tumtahmi cu leitlun ah hi Pathian in hrang lo tumtahmi cu doctor cang ding le engineer cang ding le tangka tampi nei ding le nupi mawite, pasal mawite innsang din ding kha si lo. Cumi cu hmanrua men an si. Pingia cu hmanrua men an si, fimnak degree cu hmanrua men an si. Pathian tumtahmi cu nangmah kha a fapa hmuihmel bang sinsin dingin mi pitling, lei le van sersiammi hmuahhmuah tlunah uktu dingah Pathian ruat kawmi kan si ven. Cumi ah uktu ding Jesuh Khrih ro ṭawmpitu Pathian innsungsang ah lal dingah cumi mi pitling na cannak ding sawn ah Pathian mizia na sungah ṭhanglianter vivo ding kha Pathian duhmi si. Mi pitling nan si theinak dingah ti. Cunah cun fapa hmuihmel nan bang sinsin a timi cu Khrih hmuihmel kha na sungah Khrih mizia, Pathian mizia na sungah a ṭhanglian vivo i tuar theinak, duhdawtnak, zaangfahnak, thlarau nun kha na sungah a ṭhanglian vivonak ding sawn a si. Cumi ruangah cun nitin i kan taksa i kan duh zawng, tisa thinlung kan duh zawngah kan ṭhang bik si lo. Kan duh lo bik zawng kan um khalah kan ṭhang sawn si. Cun Pathian in na duh lo zawng tak i dinhmun in na um lai hma, Bawipa Pathian na lungawi thu na sim thei tikah khan Pathian duhdawtnak taktak kha na thei fiang sinsin ding. Cunah cun Jesuh Khrih in in cah tami na ral duhdaw in ti si lo maw, tuikum kan sim ṭheumi kha. Amah i mizia kha in zirhmi si. Na ral duhdaw in timi cu amah Jesuh Khrih i mizia, Pathian in, Pathian i mizia in zirhmi si. Pathian i a ral kan si lai fangah amah i a neihsun a fapa kha in pek i cumi vek thinlung kha nei thei dingin nan ral duhdaw uh a lo tinak si. Na ral timi tuisun ah ISIS pawl in FSS in ra kap lo ding maw? Kan zum lem lo tu tiang cu. Thuhla kan thei hrih lo in kap ding ti khal. Asinain na thinlung awinak lo siatsuahtu minung pakhat kha duhdaw thei ding kha Pathian lo zirhmi si. Curuangah cun na lungawinak lo siatsuahtu minung pakhat kha na kiangah an um tengteng a ṭul si lo maw? Na lungawinak lo siatsuahtu pakhat kha innsungsang ah, miphun thu ah, community ah, hnaṭuannak ah, tlawng ah, ṭha kohhran thu ah seh, minung pakhat kha na kiangah an um. Cumi pawl parah duhdawtnak na langtir i, cumi pawl na ngaidam, cumi pawl thil ṭha na tuahsak i, a lo camriamtu, lo relsiatu hrangah thil ṭha na tuah ding kha Pathian i amai mizia na sungah ṭhanglian ding kha a lo zirh reronak sawn si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah cun hniksak harsatnak nan duh lo zawng nan ton lai fangah Pathian i thluasuahmi mi vannei ka si tiah ruat a sawn uh ti Pathian in. Cumi cu a ol cu ol lo ho kho tiah duh a nung lo zet, sihmanhsehlaw Pathian fate pawl kan zirh, in zirhmi cu Pathian in zirhmi ruangah kan hrangah ṭhatnak ding voikhat hmanh kan parah thlentermi zianghman um lo. Kan hrang ṭhatnak sawn si. A pahnihnak ah cun ziang in si ti le cu, vanlam i fimnak nih, fimnak ci hnih um, Bible in zirhmi leitlun fimnak, na suah ke nangmah i theihnak le vanlam i fimnak timi um. Cumi cu nitin te Pa i fimnak, Thlarau Thianghlim lam hruainak hi Pathian fimnak nung thei ding nitin in zirh. Cutikah kan dinhmun kha Pathian lo in ka nung thei lo timi thei thei dingin, innsungsang thu khalah, kohhran thu khalah, community thu, miphun thu le na neihmi thilri, tangka thu, motor, inn le lo khal le Bawipa nangmah in kilven i nangmah fimnak lawng nitin ten ziangkim kan sungpit kan tum i a te bik tum bik tiang nangmah lamhruainak kan ṭul si ti nung thei dingin kan par kan kiangkap ah voi tampi kan duh lomi dinhmun khalah voi tampi thlen a siang sawn si. A pathumnak ah cun Thlarau mi kan si theinak, mi pitling kan si theinak dingah kan sim zo ve. Hi kohhran khalah a tumtahmi hmuahhmuah a famkim theinak, Pa i tumtahnak famkimnak ding sawn ah khai kan Pa Pathian thlen a sianmi si. Zumtu unau pawl, tuian caan ah Pathian in harsat hniksaknak a tongtu pawl cu mi vannei ka si tiah ruat aw. Satan in kan parah in dodalmi, nang le kei hi dodal tlak kan si ruangah a si lo. Pathian i tumtahmi, na nunnak Pathian tumtahmi do ruangah a sawn a si. Evi le Adam ah san lai ah Pathian in rulpi hnen a rak sim ciami cu, nang rulpi nunau cithlah thawn nan do ding a ti. A rak simmi cu nunau cithlah timi kha Jesuh Khrih thawn nan do dam, na lu lo rial bek ding, nang na kedil na cuk ding a ti. Cutikah Pathian i tumtahmi leitlun ah a program kha Satan in a do ringring i Israel miphun pawl Pathian Fapa Messiah a rung suahnak ding kha cimih dingin a tum ringring. Thuanthu kan zoh sile, Esther san lai ah Jews miphun hmuahhmuah kha cimih thluh ding an tum. Asinain an awng min cuang lo. Moses rung suah tiang mipa naute hmuahhmuah that thluh tahratin mipa naute suak nawn lo ding tiang nak tum. An awng min cuang lo. Jesuh Khrih leitlun a suah lai ah khan naute an that, naute kum 2 hnuai hmuah an that thluh. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kha an that cuang lo. Pathian i tumtahnak, na nunnak ah Pathian tumtahnak um ruang kha kha Satan nih he cuti Pathian tumtah hlawhtling lo dingin hna a ṭuan i a dodalnak sawn si. Cuvek kha mibur kan um khawmnak seh, innsungsang khalah Pathian i fate pawl leitlun ah Satan i hnaihnoknak dodalnak kan tonmi hmuahhmuah kha khatlam ah Pathian kha hmuahhmuah kan hrangah ṭhatnak a canter i Pathian mizia kan sungah ṭhanglian sinsin mi pitling kan si theinak dingah Pathian kan nunnak kha ṭhatnak ah thluasuah in peknak sawn si. Tuan kan zate thianghlim kan simmi tangin Pathian thluasuahnak pek hram seh.